Сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит тоҥтон толлубакка, тымныыттан саллыбакка үүммүт үтүө күнү үөрэ-көтө саха сатаабата суох биэриини кытта салҕыахха. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибит олус интэриэһинэй сиргэ кэлэн олорор. Ол курдук Да Винчи диэн художественнай мастерскойга кэлэн олоробут. Онно бүгүҥҥү биһиги биэриибит геройа Валерия Черова. Аха. Так, дораболорун үтүө сарданнан. Так, аха. Биһиги бүгүн Валериялыын хартыына уруһуйдаан көрдөрүөхпүт. Валерия этэринэн, хайа баҕар киһи хаһан даҕаны уруһуйдаабатах да киһи маслянай красканан баҕалаах буллаҕына уруһуйдуон сөп диэн. Дии. Эрэ төһөпкө этэрим бүгүн бэрибэккэлиэхпит. Сөп, хорошо. Билигин быһымаллаҕына хартыына уруһуйдуубут. Кыһыҥҥы хассарда диэн буолар. Онтон баһылаҕына биһи бу холст диэҥҥэ уруһуйдуубут. Ди. Маннык холст ханнык баҕар художественный магазин Ханнык баҕар художественный магазиҥҥа атылаһабыт, да, бу киистэлэрбитин эмиэ барытын талан уурдубут. Онтон буоллаҕына масляный краскаҕа диэн буоллаҕына особенноһа кини буоллаҕына маннык порошок өҥө ди. Оны кини була массаны кытта смешивай сигнер. Буккуллар. Оны биһиэхэ маннык өннөр тахсаллар. Маннык кэчигирэтэн аҕай урдубут. Барытын уурабыт кэчигирэтэн. Онтон боллаҕына бу именно художниктарга диэн да специально маннык ууруллан туруохтаах обязательнося. Ага, профессиональный маннык туохха средаҕа именно цветовая палитра диэн баар сөп нууччалыы эттэххэ ол палитрабыт буоллаҕына өннөрө бэйэ бэйэлэригэр чугас өннөр туруохтаахтар обязательно маннык градиенынан туруохтаахтар сөп холобура мен уруһуйдуу сылдьаммын алҕаска кыһыл өнүн ылан иһэммин манна хара өҥ турар буоллаҕына алҕаска хараны ылан кэбиһэбин оччоҕуна буоллаҕына биһи уруһуйбут уже кирдээх өннөнөр хатаан соппоппулахпыт оннан хатаан хоппоппут аха отон хотуохпутун хэ үрдүнэн маҕанна аха маннык хоох үрдүнэн маҕан хоппоппут хэв маны пинен диэн бар маны биһи тэрээпкэҕэ үчүгэйдик кутуохпутун сөп хотуохпутун хэп но Хэп химбиир биһиэхэ манна кирдээх өҥө хаала хаалар. Тоҕо диэтэхэр бу маасынный краска особенностаах кини. Оото биһи уруһуйдур булах дьэ халгыы халгыы уруһуйдур үйдү кэпсэтиэххэйин дии. Аха, ча бардым. Биһиги булаҕына холбора уруһуйдуохпутун баҕара булахпытына художественный маҕаһыыҥҥа тиийэммит хас дьүһүнү ылыахтаахпыт сүрүн дьүһүннэр холобура. Чо уонча эйин той буолуо да. Уонча маҕан Да? Маҕан краска... Радуга краскалара да, дьүһүннэрэ. Ага, ну, туох, фиолетовый диэн өҥ киирсибэт онно. Оны более простые, простой оҕус өннөр буолуохтаахтар. Ага, понятный вот, ну, короче, өйдөнөр. Өйдөнөр тыл туох өннөр буолуохтаахтар. Ол өннөртөн биһи баллаҕына ханнык баҕар өҥү таһаарыахпытын сөп. Да, аан биһи была халлааммытын уруохха. Киистэбитин һэр эбэһээтинэ биһи бу двойник диэн ааттанар бу һэ. Манна балла биһи хадамарный лак бар, онно балааны пимен диэн бар. Киистэбит хатан турар киисте хаһан даҕаны хатаан үлэлээбэт. Биһи кинини балла тыын биэрэбит, да, оны кыратык уулан кэбиһэбит, да, уутун. Онтон баллаҕаны биһи манна бу ультрамарин диэн өн бар һэ. Бу иккиэн үтүкчү курдуктар дии. Бу ультрамарин диэн, бу кини балаҕа тымныы өн диэн буолар. Бу голубая ФЦ диэн, бу кини итии өн диэн буолар. Аха, бу ультрамариммытын биһиги маҕан краска эбэбит. Маҕан краска эптибит, элбэх соҕону ылыахпытын сөп. Маҕан красканы эбэбит, элбими элбэх соҕоҕу ди. Онтон боллаҕына Наче була дии. Аха, се. Бу эһиэхэ боллаҕына голубая ФЦ диэн. Чэ буоллун. Араас араас дьоннорбут көрөхтөрө боллаа диэн. Аха, бу манна боллаҕына биһи кыратык кыратык бу Марс коричневый темный прозрачный диэн бар. Аха, аха, ити бар. Эбэн биэрэбит. Быычкай каннык. Эһэ кыратык элбэҕи суох эптиит. Ой, оччо тугу эбэбин мантан эбэн биэрэбин да ультрамаринтан. Мантан бу. Ультрамаринтан кыратык эбэн биэрэххэ, маҕантан кыратык эбэн биэрэххэ. Уонна бу дьа өҥүт табыллынна. Кыратык эмиэ туох разбавитель эбэбит. Уонна дьа манна бу ууран барабыт. Бу масляный краскалар туох диэннэрэ туох кытаанах баайалар дии. Тугу хартынаны барытын үйэттэн саҕалыктааххын да хайдаҕый дуу? Хо бу халлаан уруйдубут ол иһиттэн биһи үйэттэн саҕалыыбыт һэ? Но, конечно, маннык биһи немножко тоҕус оҕоробут, градиент хоҕус оҕоробут билигин. Как растяжка цвета диэн буолар нууччалыы эттэххэ. Оннук айбытын буллаҕа биһи манна хараҥа хоҕус оҕоробут. Бу манна аллараа түһэн иһэммит, хырдатан биэрэбит. Маҕаммытын эбэн биэрэбит да? Маҕаммытын эбэн биэрэбит, аха. Онно маннык киистэбитин прямой хоҕустук илдьэ сатыыбыт. Көнөтүк. Аа, били кыратык курдат көстөрүн курдук гына да? Ой, туох дии, манна эн үөрэтэр дьоҥҥор барыларыгар манна кэпсиир буллаан дии уонна уруһуйдаабат дьоннор кэлэннэр манна кэлин кытта уруһуйдуур буолан биэрэллэр булан наһаа үчүгэй быһаараҕын дии. Барыларыгар кэпсиибин, көмөлөһөбүн. Мин тугум диэн обязательно маннык дьоннорго бээлэригэр олорон хартыыналарыгар көрдөрөн бири ханаада хайдах оҕоһулларын һэ. Тоҕо диэтэхэр маннык мээнэ кэпсээн маннык чэ үтүгүн диэбит курдук туох бардаҕына табыллыбат син биир. Бээлэрин же үлэлэригэр обязательно көрдөрөн биэри ханаада. Оччоҕуна биирдэ кинилэр өйдүүллэр уонна үтүктүһэллэр диэбит курдук буоллаҕа дии. Онтон эн преподаватель буолаҕын дии, ол иһин олох быһаарарын даҕаны Хайдах эрэ наһаа тиийимтиэ баҕайытык баһараҕын. Аха, бу итинники курдук. Манна өссө кыратык маҕанна эбэн биэриэххэ. Мин манна бу холобура эһиэхэ хараҥа хоҕус тиманан дии. Миэхэ арыйдаһырдык хоҕус. Ол иһин мин манан эһи манан маҕан эбэн биэрэҕит, мин манан хараҥаны эбэн биэрэбин. Олох художник курдук. Ти уонна бу үчүгэйэ диэн маасыны краскини өр хатар. Өр хатар. Онно дьэ бу маннык как раз таки бу градиент оҕорорбутугар биһиэхэ бу хаамай үчүгэй краска. Тоҕо диэтэххэр акрил, гуашь ыныр түгэни хата хаалалар там икки мүтэйин диэн курдук. Ээ дии. Аха, ону биһи манна бу күнү баһа маннык гына гына олоруохпун һэп. Ала ала. Музыка холбоон баран да. Аштына аштына. Чэй диэбит курдук. Хаама хүрүн аштына аштына булаа диэт. Аха, мин хааны бүлүүбүн. Эйиэхэ тон хайдах дьоннор кэлэллэр бу хаан уруһуйдаабатах дьоннор кэлэллэр диигин дии. Онно кэлэннэр олох бэйэлэрин хартыыналарын уруһуйдаан төһө эрэ астынан бараллар дии. Үөрэллэр ама куттаналлар дэлби. Оо, биһатаан уруһуйдаабаппыт, хаһан даҕаны уруһуйдаабатахпыт, о дьэ оскуолаҕа уруһуйдаабытым диэбит курдук дии. Ону буоллаҕына хаамай туга диэн куттаныман диибин. Атын худуоһунньук уопсайынан тохтон дуктан оһохтаахпыт. Куттаныма? Сыһа буоллун, буоллунча. Көннөрөн биэрэхпит. Или бол хорҕор болла просто хаалларабыт. Атын уруһуйдуохпутун Атын уруһуйдуохпутун сөп да. Онтон арба биһиги оонньуулаахпыт, көрөөччүлэрбит. Бу буллаҕына Валерия үөрэнээччи уруһуйдаабыт. Санаан көрөн эрэ хаһан да уруһуйдаабатах кии манна кэлэн дьарыктанан, дьарыктанан, бэйэтин сайыннаран курдук курдук наһастык хартыынаны уруһуйдаабыт эп. Ону Валерия буллаҕына туохтаах Бу курдук өссө кини уруһуйунан эрэ бабакын элбэх дьарыктаах эбит сөп. Мин сотору кэпсиэхпит тугунан дьарыктанарын уонна бу маннык курдук харыйа оонньуурдарын оҥороллор эбит бу студияҕа. Бу манна булаҕына баһабыс саҥалар сыталлар, холобура. Наһаа барыта араас манна барыта биир буолбатах. Наһаа элбэх бар. Курдук барытын көрдөрүөҕүм төһө элбэх баарын. Аха, ону буллаҕына бу хартыынаҕа ат толкуйдуоххутун наада эһиги. Атыккуйдаабыкка Валерий бэйэтэ талан ылыаҕа. Хобу курдук харыйа оонньуурдардаах биһи эһиэхэ бэлэх туттарыахпыт. Манна хас даҕаны харыйа оонньуура бар. Хөп, онон токуйдаан эрэ бу биэриини быһа бу кыыһы аха бу көрөн олорон оннотон Валерий талыаҕа. Хай бу кыһыл эттин да. Аха, бу коричневый эттим, онно кармин диэн өн бар. Наһаа интереснэй атахтар дии, краскалар. Уопсайынан барыта ити пигменнар ааттара барыта. Бу өн бээтин порошоктаах буоллаҕа дии. Ол порошогун буоллаҕа араас-араас сиртэн ылаллар. Бу мантан ылам да? Кып-кыратык ылаҕым. Ити элбэх. Маны хаалларабыт манна, аһар элбэх ыллахпытына. Уонна буоллаҕа манна же эбэбит. Манна же эбэбит. Оны кып-кыратык коричневый эбэн биэрэбит. Ол да манна түһүөхтээх дьүһүнүм бу манна бастаан хатыхтаах. Аха. Биир хартыынабыт араас-араас дьүһүннэр буолбаттар. Биир хартыынаттан хим биир бу заместан да бу курбут өмнөрбүтүттэн хим биир биһи таарыйан ылыахтаахпыт. Оччоҕуна биирдэ биһи хартыынабыт уопсай өҥө таххан кэлэр. Аха, Маны Тя. Аллара маны прямой линия оробут көннө. Ой, сири булун қалды демене бұл. Болнун хайыахпыт. Көнөрөхпүт. Валерий ханныыр Этон художник опсайн Аха, Валерия көрдөрөрө. Аха. Биһи көрдөрө көрдөрө өрүһүйдү хайың аха. Эрэ аха маннык. Тоопсена художник кырадагаттан билэр болойду художник болара. Хайда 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 оҕо тигини. Оо, наһаа этим, дьиэбэр ончу олорбот этим, олордох, дьиэбэр олордохпуна наар уруһуйдаан эрэ тахсар этим. Уруһуйдуур олороҕун диэн. Олох дьа. Туох бар журналлар барытын кырыйан, туох бар, туохтары барытын, өннөрө барытын бүтэрэн диэбит курдук. Ну, туохтарым наһаа хайгыр этилэрэ. Ону мин ону просто вдохновляйся гына Төрөппүттэрин хайгыллар. Вот төрөппүт оҕо дьоҕурун хаамай бэлиэтии көрөр киһи кини буолуохтаах буллаа дии. Онтон боллаҕына тохсус класс кэнниттэн художественный училищеҕа киирбитим. Манна куоракка бар. Ол кэнниттэн боллаҕына бүтэрэн бараммын Санкт-Петербург куоракка үөрэнэ барбытым. Ота эрдэттэн мин художник буолабын диэн билэр этим тохсус класска номнуо да. Аха, ото амыстан архитектор иин буолан баҕаралбытым биир кэмҥэ черчение предмет баар буолбутугар. Онтон боллаҕына черчение сөбүлээбит эбиппин диэн буолбута. Хыпараны кытта не дружу диэн буолбута. Онтон ол кэнниттэн дьэ художник буолар эбиппин диэн санаммытым. Онтон маны таһынан эн бу Уруһуйдуурун таһынан дьарыгын наһаа элбэхтии. Өссө туох бырайыактардааххыный? Уруһуйдуурум таһынан бу преподавателлиибин дии художественный училищеҕа. Ол онтон ураты буоллаҕына художник постановщик диэн буолабын киинэҕэ. Онно буоллаҕына художник по костюмам диэн буолабын киинэлэргэ уонна чэ бу сериалларга. Эрдэ этэн кэбиһиэм аха көрөөччүлэрбитигэр сотору тохсунньуга биһиги каналбытыгар көдөрө СХ көдөрөтүнэн компания каналыгар туох тахсыаҕа хаҥа сериал тахсыаҕа олус интэриэһинэй. Ол онно көрөөрүн кини буллаҕына Валерия художник-постановщик быһыытынан үлэлээбитин дии. Аха, Елена Эверстовалыын үлэлээбитим, ону үчүгэйдик сайыны баһа уһулбуппут. Ону дьиҥнээх саха народун үрбэ сүүрбэтээҕи үйэ. Сүрбэһис үйэ. Аха, хүрбэһис үйэ тахсар. Дьэ, ыараханнардаах этэ. Аха, сахаларга аҕыйах... Сериал бутаатын этэн киһиэхэй. Аха, ча, уот Дьулустаан. Уот Дьулустаан. Диэн буолар. Аха. Так, бытым кыратык көннөрөн биэриэххэ сөп. Бу биһиэхэ мантан баллаҕына туохпут горизонт көстүөхтээх. Ээ. Онно кэбит немножко күтэрэн кырытык күтэрэн кэбистим. Онду кайбытын дьэ кырытык төттөрү таһааран биэрэххэрэ кырытык маннык маһаннаан эбэн аммастаан маннык ханабыт. Уонна дьэ Олох уларыйа түстэ дии, кыдьыктыы туох курдук буола түстэ. Дьэ уонна бу серый даҕаны өммүт үчүгэйдик уже көстөр буолла дии. Маннык маннык. Онтон эн уопсайынан ханнык бу стилинэн уруһуй тохтуугунуй? Уопсайынан тугу уруһуйдуургут сөбүлүүгүнүй? Мин пейзаж. Муомаҕа Муоматтан төрөөн сылдьабын. Аха, оннулааппытым бар, ону хайалары иҥин сөбүлүүбүн. Аха, хайалары, үрэхтэри, чоруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Аха. Онтон ахтылҕаҥын таһаарарыҥ булар остуол уруһуйгунан да? Оннук курдук буолуо дуу? Аха. Ото бэйэм даҕаны бар сылдьабын ээ. Кэлэ бара сылдьабын. Отон мама олус кыраһыабай улус буллаа дии Олус киһи эрэ кыраһыабай, аха. аха уруһуйдам Аха. баһаалыста уруһуйдаан диэбит курдук дии. Уна ити Санкт-Петербург индиэки сылдьаммын иһин биир киһи төрөөбүт дойдутун ахтар. Хайам да тиийбэт, улахан халлааным да тиийбэт диэн курдук. Атын художник иһин биир хартыынатыгар кыратык дууһатын арыйаары буллаа дии. Аха, аха. Ону вдохновение иин той диэн баар эмиэ. Ону муза той диэн баар дии. Вот эн билин бириэмэн олох хуох диэбитин дии. Кыратык вдохновениелыыр туох кэлэргэр эн кыратык бириэмэлээх буолуохтааҕын буолуо дии. Так, аны туран Ой, олох атын буола түстэ дии. Уже тухпут халлааммыт анаратах барда, бу бэттэх кэллэ дии. Манан буллаҕына мин аан бастаан билигин Маннык даҕаны үчүгэй баҕардын ол. Ага. Так, кыра кисточкалабыт, А, кыра диэн? Бабыда. Хох. Ага. Так, биһи тиит мас баҕарабыт уруохпутун. Маннык да? Маҕанда. Хох. Тугулабытан бастаан бу. Марс коричневый, темный, прозрачный день. Коричневый өҥөбүтүн. Борон. Ол кэнниттэн кып кыратык манна ультрамарин диэн эппит манна эбэбит кыратык. Кып кыратык буквально. Уонна буоллаҕына манна олох илиибит кытаанах буолуон наада. Ой. Аха. Дьэрэ. Атын кытаанах буолбатахтаҕына буоллаҕына эмиэ маннык хоҕус тииттэр эмиэ бааллар дии. Оннук буола буоллаҕа дии страшно бу. Так, бардыбыт, урабыт. Бу аллараатын диэки арчы күскэ хайыахтаахпыт да, баттыахтаахпыт да. Аха. Манна биһи киистэбит бу кытыытынан үлэлиибит, онтон манна баттаан истэхпитинэ, чээрэ. Аха. Үчү Так. Онтон боллаҕына туохпутун уурабыт. Лабааларбытын. Лабааларбытын, аха. Уурабыт үчүгэй. Да. Валерия, Санкт-Петербург наһаа туох кыраһыабай, ураты туох бэйэтэ тыыннаах куорат буллаа диэн онно үөрэн иһэртэҕин дии. Аха. Ону төһө ахтаҕыный, сохтуугунуй? Ол кэмнэргин кыратык сырдатар хайдах ааспытай студент сыллары? Туттарса барбытым. Хайдах киирэллэр эбитий? Баҕар билин биһи художниктар көрө олороллоро. Ынырык Конкурстаах этэ да? Конкурстаах, аха. Биһи группабытыгар алта место баар этэ. Вау! Бүтүн дойду үрдүнэн алта место. Аха. Онно баллаҕана 200 киһи киирэр. Аха. Ол да биир миэстэҕэ аҕыс киһи диэбит курдук да. Ону диэбит курдук аха. Хорох отделение өссө элбэҕэ буолаллар. Аха. Мин бу кистэм арбайбыт баһалаах ол иһин көрүй. Кэрэ. Манна бар кистебит. Ону дьэ хайдах эн олор быстарыгар киирдин? Аха, конкурска бэйэбэр итэҕэйэммин киирбитим. Отон Аха, би көрөөччүлэрбит наһаа элбэх туох ыыппыттар. Эппиэт бөҕөтө ыыппыттар, һэ. Маладьыастар, өссө ыытан иһин биһиги буллаҕына хайыахпыт. Талыахпыт, аха. Бу биһи быһа холбонууга олоробут, онон ыйытыыларгытын да ыйытыаххытын сөп, баҕанааҕытын да хоруйуоххутун сөп. Ото Санкт-Петербург диэн Дьэрэ алта миэстэҕэ тугу уруһуйдаатын онно? Онно задание рисунок, живопись, композиция диэн. Онно еще туох ЕГЭ-нан киириэххэ эбитэ, либо же онтох туттар алараатах туттарыахха эбитэ русский язык уонна литература. Туттараҕын русская литература. Ону чэ конкурска бардым, бастакы күн буолла, ынырыктык ангиналаабытым, ангиналаабытым, в общем, барыта комплект этэ. Эчи буола хыджам диэн буолла иһин биир. Ытыы хаса да турар этим барар этим. Аха, ну наһаа баҕарар этим мин киириэхпин. Аны келаан ынны кэлбэ оҕоманнык уруһуйдуу аҕай тураллар. Баран ынырык үчүйдүк уруһуйдуулар курдук. О дьэ, мен хата киирэбин дим буолла. Аха. Чэ бастакы экзамен ааста, итогтар кэллилэр. Хасыны 11 киэһэ 11-ге кэллилэр итогтар. Эн тугу уруһуйдаатыҥ? Рисунок обнаженная фигура рисунокка. Туохтан? Натураттан. Натураттан дьэ. Аха, фигура полная. Онтон была живописька натюрморт акрилом. Онтон боллаҕына композицияҕа тема биэрбиттэрэ. Спорт диэн уонна дары дары лето диэн. Онно нууччалар в основном тугуруйдулар центральной Россиялар фрукты, яблоня, Чэ биһим ола миха хайын диэн хортуоска верандаҕа ынырык ку урааспитим бедре куллаах хортуоска бедре эти железный блестящий Ой, Валерий, биһи түргэн оҕустук үрүйдөх буланаады. Ага, Бу от күөх хантан таһардынын? Бу изумрудная диэн бар. Туох диэбиттэр, мастер-класс ыытар дуо диэн ыйыппыттар. Мастер-класс ыытабын, аха, кэлээрин, аха, номер хуруйаарын. Ханна мастер-класскын ханна ыытаҕын, манна ыытаҕын да? Аха, бу уже студияҕа ыытабын, бэйэм студиябар. Аха. Киһи бөҕөтө кэлэр, уттара. Манна день рождения-ҕытын кытта ыытыаххытын һээп. Аха, ити туох. Оҕолоргутун кытта аҕалыаххытын һээп. Ону просто Валерияны кытта киһи кэпсэтэ да кэлин хөптүө курдук. Онну курдук аха. Найдааһын арабын. Интириһинэй киһини кытта кэпсэтэр эмиэ бэйэтэ туох Ата найдааһын арар диэн набор үчүгэй буллаа диэн. Отон үчүгэй хаҥарар буллаҕына үчүгэй буллаа. Миэхэ маҕан краскам бүттэ. Маны туох баҕайытык хойуу баҕайытык маҕан красканы уурабыт. Өссө ууран биэриэҕим. Маҕан краскаҕа бар да? Бар, аха. Бу маҕан эмиэ бу кистичканан уурдун да? Аха. Хойуутук ылаҕын бу. Миэхэ эмиэ кутаҕым миэнэ барта халлаан курдук. Аха. Дьэрэ холобурдарбытын көрүөххэйиҥ эрэ. Дьэрэ. Уу, элбэх эппиэт кэлбит. Ханным күтэ кырааскалары иһин кэнники хайыахпыт. Айылҕа кыыһа Уран Куо, Сааскылаана Куо, Кыыдаана Куо, Саха Далбар Хотуна диэбиттэр, кэрэ кыыс диэбиттэр. Хартыына аата «Мин буруйум суох» диэн аат баар эбит. Наһаа Кыыдаана саха кыыһа, хартыына аата Күндэли диэбиттэр, Хабды кыыһа, девушка аватар диэбиттэр, Харыйа хотун диэн буоллун диэбиттэр. Харыйа хотун. Аһаа, саха кыыһа саха тыына диэн аралык хотууна саҥа наһаа элбэх аат кэлбит. Олох биэһинтэн тахса эппиэт кэлбит. Аһаа. Хэп ону буллаҕына онно это ыйытыыларбыт буллаҕына Туох диэбиттэрий? Хантан маннык кыраасканы ылабыт диэбиттэр. Аһаа, хайдах ханна кэлэммит кинини кытта мастер-класстыыбыт диэбиттэр, номерын ыйыппыттар. Аха. Аһаа. Ата бу краскаларбытын любой художественный махинтыллабыт. Аха. Акварелла, художник, элбэх биһи кураппытыгар. Ыйыппыт дьоҥҥо аһаа билин туохтарын ыытыахпыт, Аха, номерын ыытыахпыт. Атылаһаҕыт. Мына ыһыналар иһингер хан хоос ди. Ото өр сылдьар буолар. Ону гынан баран өр сылдьаллар. Аха. Өр сылдьар краска бэйэтэ бэйэтигэр эппиттиир. Нанатыгар даҕаны, бу көстүүтүгэр даҕаны барытыгар эппиттиир. Онтон боллаҕына миэхэ манна мастер-класска биһи номербытыгар хуруйаҥҥытын запись Аха биһи ити туохтарбыт ытыахпыт биһиэхэ хуруйбут дьоннорго эппиттиэхпит ыйыппыт дьоҥҥо Ээ, улахан кистишканан түһэриэхтээх эппимиттаа. Олин даҕаны. Улаханан даҕаны, кыранан даҕаны. Аа, туманнык сытыы баҕайы. Түргэн соҕус буолар, һэ? Оннук үчүгэй. Хасса хуох маннык ууран иһиэххэ Уопсайынан худуоһунньук буоларга, худуоһунньук эрэ буолбатах, туох баҕар буоларга хасса хуох буолуохун. Аккуратненько, һэ? Бу маспыт тугунан форматынан, лабааларынан уурабыт. Харбыт оннук түстэ. Манны неме маннык кыратык эме биэрэххэ. Уонна алнытыгар да Хаар түспүт. Хаар түспүт. Өссө манна тугу эбиэххэ сөбүй? Бу маннык Манна? хайдах эрэ Биһиги мини манна хайалары ben биэрэхпит. Хайалары сырдык оҕус эмиэ халлаан күөх кыратык кыһыл өн эбэн биэрэбит. Аты бу манна кэлэр дьоннор хайдах эмиэ биир туох иһигэр дьарык иһигэр биир хартыынанар уруһуйдуулар диэн дуу эбэтэр өр сылдьаннар уруһуйдуулар дуу Валерий? Тэһи бэйэҕит дьин үөрэниэххитин баҕарар буоллаххытына да эми курстарга кэлиэххэ сөп. Аха. Онтон буоллаҕына биир күн эрэ баар буоллаҕына, хантан эрэ кэлэр буоллаххытына улуустартан да кэлэр буоллаххытына мастер-класска биһиэхэ үс час, үс-түөрт час буолар. Отон ол курс диэн хайдаҕый оҕото? Курс диэн буоллаҕына неделяҕа иккитэ. Сылдьаллар. Аха. Онно хас час? Үстүү час. Онно ол биир курска сылдьан олох үчүгэй хартыыннар хаара булаан дии. Бу хаҥа жыл кэнниттэн хаҥа курс арыйаары сылдьабын. Эмиэ хаҥардыы хаалыыр дьоннорго. Эһэ хаһан даҕаны уруһуйдаабатах да буоллаххытына, манна кэлэҥҥит үөрэнэҕит. Мин үөрэнэбин. Тоноор бүгүн үрбэммит иһигэр. Дина манна ынырык элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Үс чаһабар манна хаҥара-хаҥара олорооччубун. Араас-араас техника бөҕөтө баар, араас-араас туох бөҕөтө баар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына, конечно, аҕыйах мүнүүтэ тиийбэт. Мин холобура 10 сыл быһа үөрэнним. Чэ биһиги бу хартыынабытын хайаан даҕаны түмүктүөхпүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит махтал кытыспыккытыгар уонна биһи маннык биллэриллээхпит саха хатаабата суох диэн үһүс кинигэтэ таҕыста. Ону хайаан даҕаны булан, ылан көрөөрүн наһаа үчүгэй бэлэх тиһаныыбыт. Биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, уруһуйдаан, санааҕытын хартыынаҕа түһэрин аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.